Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam, Pak Dok. Iya, gimana kabarnya hari ini? Sehat? Mudah-mudahan ya. Kabarnya Ibu katanya banyak dahak ya. Masih ada batuk? Masih. Oh iya. Ibu, hari ini saya akan mencoba mengajarkan Ibu latihan batuk efektif supaya dahak yang ada di rongga itu bisa keluar ya. Caranya mudah sekali. Pertama, Ibu posisinya dari tidur menjadi duduk ya. Nanti ketika duduk Ibu langsung membuka masker. Cukup menghirup udara dari hidung, mengeluarkan dari celah bibir ya, seperti ini. Itu sampai 4 kali. Ya, yang keempatnya nanti Ibu langsung membatukkan. Bisa dicoba dulu? Ya, coba. Ibu duduk. Iya. Coba buka maskernya. Coba tarik nafas dari hidung, keluarkan dari bibir. 1, tarik nafas yang kedua, keluarkan 2, sekali lagi 3. Nanti 4-nya masukkan, batukan. Nah, masukkan ke sini dahaknya. Nah, seperti itu bisa ya. Oke, yuk kita coba sekarang ya. Silakan Ibu dalam posisi duduk, saya letakkan alatnya. Ya, sambil langsung mau diisi Ibu ya. Silakan apa yang tadi saya sarankan bisa dilakukan ya. Yuk kita mulai. 1, 2, 3. Tarik nafas. Buang. Lagi. Buang. Tarik nafas lagi. Ya. Yang keempat, batukan. Nah, kaki masukkan di sini. Oke. Ya. Pintar Ibu ya. Silakan ditunya. Nah, sampai bersih. Ya. Buang ke sini. Sekali lagi. Ya. Oke, terima kasih Ibu ya. Mudah-mudahan Ibu besok bisa pulang. Dan jika nanti ada batuk berdahak, supaya ada kebak keluar, latihan batuk. Oke, terima kasih ya. Terima kasih. Ya, sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.